Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Syedara lôn, peue haba ban bandum? Nyan Abu Chik peugöt video saboh nyoe keu peukara virus, ya, virus Wahabi. Ya, nyoe virus Wahabi ka meuceuhu di Aceh. Jadi, peue nyang karu teuma peukara Wahabi? Meunyoe memang Wahabi nyan ka beutôi seusat, Wahabi kafé paléh nyan ka beutôi seusat, ha, tapi kon seucara lagée nyan tacok tindakan. Meunyoe memang beutôi ka teubukti seusat Wahabi nyan, syahadat hana saban lagée geutanyoe Ahlus Sunnah wal Jamaah, maka basmi Wahabi nyan. Tapinah ateueh muka bumoe Aceh. Tapi kon seucara lagée nyan. Kon seucara jak unjuk rasa, kon seucara jak peumalée bansa Aceh. Meunyoe memang ka salah Wahabi, ka beutôi nyang Aswaja, jadi apa-apa teungku Aswaja, ha, aci peugöt peurundingan. Kon seucara tajak brutal, kon seucara tautuskan bak aneuk murit, tayue jak teumeunak lam teumpat ibadah. Tayue jak caci maki lam masjid. Tayue jak caci maki Wahabi. Tayue jak hina, tayue jak kheun barangkapeue. Kon lagée nyan, kon lam teumpat ibadah, hai lumo. Hai lumo, nyang meungaku droe Aswaja, ha, jak lét Wahabi, kon lagée nyan cara, hai lumo. Ha? Ci peugöt peurundingan. Ci peugöt, hei imum Wahabi, hei imum Aswaja. Hei ulama Aswaja dan hei ulama Wahabi. Peugöt seucara resmi, seucara Islam, seucara peudamaian, seucara damé. Kon kirém aneuk murit jak u seumeujid, yue jak teumeunak lam seumeujid. Kon lagée nyan cara, hai lempap. Kon lagée nyan cara. Peugah droe Aswaja lempap keuh lôh, breuet ma keuh dum. Lét Wahabi peulara Syiah, lempap ma keuh dum. Nyang aneh meungaku droe Aswaja, utak lagée utak beurhala. Oh, lam ulée proposal. Nyan Aswaja. Nyoe. Meunyoe memang Wahabi nyan ka salah, ka teubukti seusat, kon seucara takirém aneuk murit yue jak bak masjid, lam masjid yue jak teumeunak. Nyan teumpat ibadah, hai binatang, hai lumo. Ci pakat ulama, ci peugah bak ulama Aswaja, ci yue duek. Yue duek rapat, yue duek. Yue duek peurundingan. Pakon ulama han geujeuet jak inoe? Pakon ulama jinoe han geujeuet jak? Aci neucuba pike dak. Geuutuskan bak aneuk murit. Meunyoe memang ka salah, yue duek peugöt peurundingan, peugöt rapat. Peue hanjeuet? Tanyoe ka dicuci utak, bansa Aceh ka abéh dicuci utak lé virus Wahabi nyang peugöt rancangan nyan peureté kafé Syiah, peureté awak partai. Untuk dipeuhanco sabe keudroe-droe teuh hai kaplat, hai bangai. Nyan politik awak partai banmandum nyan. Beuna kasadari bacut, nyan politik, politik partai untuk mencalonkan diri sebagai gubernur thon 2022. Nam ho? Nyan politik untuk dirangkul. Dirangkul bak masyarakat untuk lét Wahabi, padahai membutuhkan keudroe, demi keudroe cit. Nyan tujuan awak partai, tapi bangai awak kah keudum. Nyan peukara bacut Wahabi nyan nyan. Wahabi nyan hana that bahaya, nyang paleng bahaya ureuëng zalem. Ureuëng zalem nyang paleng bahaya. Na neutusoe ureuëng zalem? Hah? Nyan Malik Mahmud. Nyan pang-pang sagoe haram jadah nyan, nyan nyang paleng bahaya. Kon Wahabi nyan, Wahabi nyan siat meunyoe kée peugah video siat sagai kugeureutok nyan Wahabi nyan. Meunyoe memang binatang Wahabi kafé seusat nyan, hah? Siat sagai tageureutok. Tapi cok tindakan kon lagée nyan cara nyang meungaku droe Aswaja. Bék kirém aneuk murit nyoe, kirém peureté teuntra sibak sikrek balok. Kirém teuk. Yue jak poh teuk rakyat, nyang meunan cit yue jak teumeunak keudeh lam teumpat ibadah. Nyan aswaja. Aswaja pukoi ma keuh. Hah? Hana lam kitab aswaja beuh. Nyang na ahlul sunnah wal jamaah. Aswaja hana. Ya peue aswaja-aswaja droe. Nyoe geutanyoe ka irancang lé awak partai lom hai bangai. Ipeutre-bre teuh sabe keudroe-droe. Nyang tujuan awak partai nyan untuk memilih mencalonkan diri droe cit lom sibagoe gubernur. Nyang kon politik banmandum nyan lét Wahabi peulara Syiah. Nyan nama lam partai nyan leubeh meu-Yahudi buet nyan. Awak partai nyan Yahudi diundang. Yahudi diundang awaknyan. Peureute Syiah dum ramé that ka nyang lam aswaja. Na neusadari? Hah? Nyoe sengaja lôn peugah video kon lôn bila Wahabi laknatillah nyan kon. Dan hana lôn bila aswaja nyang meungaku-meungaku droe aswaja hana lôn bila cit. Peue aswaja, aswaja pukoe leumo, asli warisan Jawa. Kon ahlul sunnah wal jamaah hana lam kitab aswaja nyan. Bék tajak-tajak tingkat-tingkat ayat Arab nyan. Basa Arab nyan sikek tatingkat, ho laén diwoe makna. Peue aswaja, aswaja pukoe leumo. Hantom tadeungoe pih aswaja seulama berpolitik nyoe ka pakék nan karismatik. Ka aswaja alah hai limben bangai. Ileumé panyang tapi iman keuh tan keuh dum. Ci peugöt, peugöt, peugöt saboh perundingan, peugöt saboh perundingan, hei ulama Wahabi, hei ulama aswaja. Ci yue peugöt, yue kritik. Ureuëng nyan panyang ileumé, ureuëng nyan jeuet geuh. Kon seucara lagée nyan lam pap ma keuh. Ka jak lét Wahabi ka peulara Syiah lam pap ma keuh lé nyan. Lé nyan ka teumeunak lam teumpat ibadah inan. Kureueng aja pih teungku-teungku aswaja haram jadah inoe. Lam meuseujid meunak. Teungoh khutubah uroe Jumat teumeunak lam pap ma keuh. Teuh dayah ateueh panggong pih watée meudakwah teumeunak. Nyan aswaja. Hah? Teumeunak beumupat peuduek lagée lôn peuduek meunoe lôn teumeunak. Kon lam teumpat ibadah hai binatang ka teumeunak. Ilôn cit cukôp teuga kuteumeunak, tapi hana peureulée lôn jak teunak ureuëng-ureuëng malém. Nyang lôn teunak peureuté kafé-kafé nyang ka murtad, peureuté kaum jahiliyah dum. Peureuté Islam munafék dum nyang lôn teunak. Kon lôn jak teunak ureuëng-ureuëng malém, hana peureulée lôn jak teunak ureuëng malém. Ureuëng zalém nyang peureulée lôn teunak, nyang peureulée lôn lawan. Nyoe peukara Wahabi bacut lam pap ma malée Aceh-Aceh ubena, lam teumpat ibadah kayue jak teumeunak. Bék kirém ureuëng sikrek balok, bék kirém teuntra sikrek balok, bék kirém aneuk murit, jak droe. Ulama, ulama nyang meungaku droe aswaja, jak droe. Kon kirém aneuk murit yue jak arahkan, yue jak teumeunak, yue jak ria-ria keudeh lam teumpat ibadah lam pap ma keuh. Na puih até gata kuteumeunak lagée nyoe. Ka zalém keuh buet. Ka zalém, buet keuh ka zalém. Peukara Wahabi nyan ubé ék ukée sagai meunyoe lôn pike nyan hana. Meutingat teutan. Tapi kon seucara lagée nyan, meunyoe seucara cok, seucara ilmiah, seucara Islam. Bék pap lumo. Aci yue duek ido bék tapeugah peulaén, nyan aswaja, ulama aswaja nyang teumé keudroe-droe hana paih. Peue lét Wahabi ma keuh. Maling teriak maling nyang lagée nyan. Nyan maling teriak maling mandum nyan. Peue peugah droe aswaja, proposal ka khop-khop. Diskotik ka biarkan geuyue buka. Karaoke rata sagoe. Aswaja lagée nyan. Nyoe, konser rata sagoe teudong. Pakon hana soe kritik? Nyang zalém nyoe nyang peureulée that tacegah lé geutanyoe ureuëng Islam, nyang zalém ilée. Ureuëng jai that ka zalém, peumimpin brat that ka zalém. Kiban ka hanco generasi Aceh, kiban ka hanco akidah bansa Aceh. Kiban dipiet tabé nyan, awak piet tabé nyan leubeh bahaya. Leubeh bahaya daripada Wahabi. Nyan ureuëng zalém nyan leubeh bahaya daripada Wahabi. Wahabi nyan siat sagai tageureutok, hana meutreb. Meunyoe memang ka teubukti awaknyan, ha, syahadat kon hana saban lagée syahadat geutanyoe, cok lungkop lam pageue geudeh. Pinah. Kon seucara lagée nyan geutanyoe. Nyoe peugah droe Islam, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Meunyoe memang Wahabi lagée lôn peugah nyoe, meunyoe beutôi memang ka salah, Wahabi nyan ka ajaran sesat, ha? Kon kah duek rapat. Duek rapat ubena ulama kon kirém aneuk murit yue jak teumeunak lam teumpat ibadah. Kon lagée nyan cara, kon meunan cara seucara ureuëng Islam masa Nabi hana geuyue lagée nyan. Hai lempap. Tanyoe ka ikot-ikot partai politik, nyan partai PA nyan cukup brat bahaya nyan. Nyan awaknyan dimita-mita seubab lét Wahabi. Ajak masyarakat lét Wahabi. Pi watée tapeugah ureuëng droeneuh hana muphom. Hana muphom, nyan politik mandum nyan, politik mandum, politik partai lokal. Politik partai lokal. Heh? Nyan na ulama-ulama proposal nyang cukéh bak Mualem jadi peuteubiet treuk bak media. Peuteubiet bak peumerintahan. Nyan bisnis mandum nyan, utak proposal mandum nyan, ulama zalem pih nyan jiharapkan. Panglima cit peureulée suara dari rakyat. Tanyoe bék keunong tipée syedara meutuwah beuh dari thon 2012 watée masa phon Sunan wakil gubunur Muzakir Manaf, watée Zaini Abdullah nyan sibagoe gubunur. Watée masa nyan phon geutanyoe ka ditipée teuh. Thon 2012 peue-peue. Na teuingat neuh? Watée peugöt acara. Watée peugöt peumilihan ini itu, kiban diajak, kiban dibi suara mamèh. Tajak u haji. Tapakèk kapai peusiar. Óh lheueh nyan, dokto dari luwa nanggroe, adak na ureuëng sakét na payah lé ba u Peneng. Nyan watée keumpanye thon 2012. Hah? Óh lheueh nyan KK. Macam janji, peue nyang ka lheueh jiteupati keu ureuëng droeneuh lé peureuté partai haram jadah laknatillah PA nyan? Maka syedara meutuwah neupinah si Malik Mahmud haram jadah nyan neusingkirkan di bumoe Aceh. Nyoe hana neupinah nyan, nyan bak kayée paleng bahaya. Nyan nyang paleng bahaya bak kayée sibak. Meunyoe ka lheueh tateubang bak kayée nyan, bak kayée ubeut jih pane na reubah keudroe ngon angén teupluh-teupluh reubah. Nyan si Malik Mahmud nyang paleng zalem ateueh rhueng bumoe Allah nyan pakon hana pinah, pakon hana samak keudeh di muka bumoe Aceh nyan. Nyan nyang beutôi keunyataan zalem. Peue peumimpin meufatihah hana timang lam pap ma watée buleuen puasa diplueng. Ka pura-pura sakét. Nyan buleuen puasa jih diplueng binatang nyan. Hana iduek i Aceh, iplueng Singapura deh. Nyan wali neugara. Nyoe, Fatihah hana timang dikheun pap-pap mai. Tapeuduek binatang nyan keu wali neugara. Pane bijéh jih, eh? Hah? Nyan jih kon aneuk toke beusoe brok jih di Peneng ideh. Soe si Malik Mahmud nyan? Hah? Jih ureuëng geujok lé yah dih. Bak Teungku Hasan Muhammad di Tiro geuyue peurunoe. Geuyue didik. Tapi peue nyang ka keujadian? Dididik ureuëng droeneuh lé si Malik Mahmud dalam keuzaliman. Jadi, geutanyoe bék teupeungaroh deungon partai, kareuna partai nyan cukôp licik. Partai PA haram jadah laknatillah nyan cukôp licik untuk dipeupoh sabe keudroe-droe teuh. Deumi keumauan droe awak partai. Hah? Nyan deumi keumauan droe dih, beuneuteupeu lé ureuëng droe nyan lét Wahabi ini itu kan? Nyan taktik awaknyan meumandum, padahai bacut sagai Wahabi nyan. Meunyoe peureulée cok tindakan ateueh Wahabi, kon seucara watée teumpat bak teumpat ibadah. Peugöt seucara huköm, peugöt seucara resmi, seucara peurtemuan. Hanjeuet. Hah? Hei sidroe imam Wahabi, hei sidroe imam Aswaja. Ci peugöt, inoe samé keudroe-droe geuh Aswaja inoe hana timang inoe. Nyang meungaku droe ulama nyang peugah-peugah, hana timang, akur ureuëng nyan, hana akur. Hana akur nyang ureuëng nyan peue Abu Teuming ngon Pulan, ngon Abu nyoe, ngon Abu jéh. Hana akur, Abu Mudi Mesra jih hana akur ureuëng nyan. Samé-samé keudroe-droe geuh argumen. Hana saban peumahaman. Maséng-maséng peugöt takbir, peugöt zikir droe, peugöt seulaweuet droe. Samé keudroe-droe geuh mantong inoe nyang meungaku droe geuh Aswaja inoe hana akur. Kiban cara talét Wahabi? Hah? Seudangkan aliran-aliran jahiliyah pih dum cit nyang peugah droe Aswaja. Membiarkan keuzaliman. Dum. Jadi rot toh bék lét bui, bék yue lét bui bak asée. Nah, Bék peulara, bék peulara, lét bui peulara asée, bék lagée nyan. Bék lagée nyan, bék maling teriak maling. Hah? Meunyoe beutôi deungon kareuna Allah nyang meungaku droe Aswaja, jadi peugöt saboh peurundingan, bék yue seurahkan, bék yue bak aneuëk murit. Bék kirém aneuëk murit. Yue jak ganggu Wahabi, yue jak ganggu masjid Wahabi ini itu. Kon lagée nyan cara. Jak droe, jak droe, droe jak. Jak droe ba kitab. Ba kitab-kitab buka surah. Bék hadis mantong panyang ateueh panggong, ateueh dakwah. Meunyoe ateueh dakwah na dipo sab. Beuleupie po sab watée tiek hadis. Padahai buet lam hadis hana teulaksanakan nyang lagée lam hadis. Maka syedara lôn, keupada syedara lôn nyang mubahgia, tanyoe bék teupeungaroh deungon partai politik. Bah, nyan ngon partai PA nyan geutanyoe ka dicuci utak teuh untuk dipeupake sabe keudroe-droe teuh. Jadi lôn peusampoe keupada syedara lôn, meunyoe jeuet lagée nyan neupeugöt. Umumkan seluruh rakyat Aceh, peugöt video, peugöt siaran langsung. Pat keusalahan Wahabi. Yue buka kitab. Meunan cit Aswaja, beumeutanggong jaweueb bacut buet. Inoe diteupeue ka lé bansa Aceh, diteupeue lé bansa luwa ka inoe, bansa Aceh nyoe paih parah ka. Lam-lam masjid ka geupeugöt ma geudong. Lam-lam teumpat ibadah ka geupeugöt ma geudong. Soe nyang malée, han tajeuet peugah droe teuh seuramoe Meukah lé Aceh nyan. Payah tapeugah seuramoe jahiliah, keunapa kon lôn peugah? Ureuëng dalam bumoe Aceh, lam nanggroe Aceh jai that ka jahiliah. Jahiliah nyan kon dalam partai, kon dalam anggota dewan mantong, lam peumeurintahan mantong, tapi lam dayah mantong ramé cit mantong nyang jahiliah. Peue tapeugah teuma? Maka Aceh nyan han geubi lom meurdehka dikarenakan peunguasa meuharam jadah. Dan antek-antek na padum droe ulama-ulama zalem nyang ka tem peulikot peujuangan Aceh, maka Aceh nyan hana lom geubi riza lé Allah. Tanyoe dipeupake sabe keudroe-droe teuh lé partai politik. Beuh, tanyoe dipeupake. Dipeupake syedara meutuwah. Jadi beuna neusadari bacut. Hah? Beuna neusadari bacut. Nyan ban ka hanco Aceh. Nyan ban ka zalem ka di Aceh. Hah? Tapi ureuëng droeneuh hana neusadari syedara meutuwah. Meulagée sang watée lôn peugah lagée nyoe, keu lôn. Kon, kon keu lôn. Keu aneuëk-aneuëk droeneuh singoh, keu adoe-adoe droeneuh singoh. Bék sampoe hanco akidah. Hanco akidah hana teupat mita syedara beuh. Péng teujeuet beujai. Péng teuh adak ratusan miliar pih hana peue-peue, hana guna. Meunyoe akidah nyan hanco syedara meutuwah. Jadi, hai syedara meutuwah, beuna neusadari, beuna neusadari bacut, kon seucara lagée nyan. Hah, kon seucara lagée nyan. Inoe huköm, bék huköm teumpôi, teumpôi watée. Bék teumpôi siblaih huköm. Soe nyang peugöt keusalahan, huköm. Nyoe huköm lagée huköm rimba. Peugah syariat Islam. Peue syariat Islam pukoe leumo? Hah? Diskotik rata sagoe. Toke sabu rata sagoe. Riba rata sagoe. Kredit rata sagoe. Na peugah lom. Online nyan jeuet bloe. Bloe online hana peue-peue. Macam na teungku inoe bak mita péng. Jadi geutanyoe bék teupeungaroh, bék teupeungaroh. Kon seucara lagée nyan. Nyoe droe teuh tameurasa droe teuh ureuëng Islam, kon seucara lagée nyan tajak unjuk rasa lam masjid lét Wahabi kafé laknatillah nyan. Kon lagée nyan cara, kon lam-lam masjid, kon bak teumpat ibadah tajak caci maki. Caci maki u luwa keudeh. Bék lam lingkungan teumpat ibadah. Ilôn cukôp teuga kuteumeunak, ka lheueh lôn peugah kan, cukôp teuga kuteumeunak. Leumboi sa, juara sa, meunyoe si Imran Pasé haram jadah peugah cit juara sa, hana peue-peue. Adak juara sa pih lôn teurimong cit. Nyang lôn teunak nyan peureuté asée-asée zalem dum, ka wajar. Meunyoe lam huköm ka jeuet tapoh, kon tateunak pih. Jadi wajar tateunak. Kadang deungon tateunak nyan kadang sadar dih. Uma nyang tapeugah macam-macam, itrapa lé Abu Syik. Kadang sadar dih deungon tateunak nyan. Kareuna kon tajak teunak ureuëng malem. Ureuëng malem hana peureulée geutanyoe tajak teunak. Tatuoh meututoe deungon ureuëng malem. Kon hana lôn tuoh meututoe deungon ureuëng malem. Jadi, nyoe keunyoe nyang peureulée lôn peusampoe syedara meutuwah. Adak meujeuet geutanyoe na, bék sampoe cre-bre nyan deungon peukara nyan bacut. Deungon keumauan droe awak partai, jadi dipeucre-bre. Dipeucre-bre salét Wahabi, padahai droe zalem. Kiban talét Wahabi? Hah? Droe zalem, ureuëng zalem nyan nyang leubeh bahaya daripada Wahabi. Na muphom? Hah? Leubeh bahaya. Bék sampoe payah lôn peugah haba basot. Boh ka jeuet meunyoe meunan, teurimong geunaséh syedara lôn. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.